Tanieczka, kiedy sme maliny nazbierali? O, tam malo, bo to te piće sikorki požreli šitsko. Kukajcie co tam ma, kukajcie co ja widzę do piciku, widzicie? Gdzie? Gdzie? A tam hore, a kukajcie jaka kupa, pozmę się tam kuknąć. Dobro, to pozme. Co to taka pachota? O, Gargamelovi zaś prihoreli pućohi. Chyba on musi być doma, albo co? Da ti bude na blisku. Dawaj me pozor sebe, bo do pići pride, Mam was! Wy kurwy małe, modre ciboła. A teraz was zażerem do pici, a dam wam mojemu kocurowi cieczku zdam, też, nie, tesik. Jak si nas našel? Šta mi myśleli, że się w lesie na jahodkoch? Oj, Boże. To ja wam szczułem aż na kilometry do pici, wy małe kurwy. Potem, da to ti powiem. Co mi powiesz, co? O, masz, kurwa! Do pici, to ty mnie przyjebał po nosie, do pici. To teraz już chcę w pici na czysto. No patrz, kosurek, patrz! Oj, niechaj, bo nas użere. Oj, tak my już pici, zanim Gargamel nas lapilo, nas uwari, ja zożre. Joj, tam izme, o chudo, ja się dojebał. Kurwa, co mi rusą do paraka, cibo, ten kocur pojebany, do pici wybuchniemy, pozor! Co się kurwa stało? Żeśmy się dostali wąka, cibo. Dobre. Uciekajmy! Dobre. No, a ty kokoce, teraz se podam do pici. Co si zrobił? Zaś wszystko dojebał, cibo, a za nas uciekli, zaś będziemy ładować do pici. Co teraz będziemy rzec? Pici, zawołaj Breżniewowi do pici, najdakie nożki przywiezie do pici. A teraz pamiętaj, cibo, jak ty nie znajdziesz do pici, zawołam Breżniewa, zużyjemy ze stoła.